Radha Krishna Krishna Yadutare Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sanyavati Astita Vishatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasari Gaura Bhaktavrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasari Gaura Bhaktavrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasari Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare
Krishna Krishna Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Jai Gauranitai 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 Jai Jagannath Jai Jagannath Jai Baladev Jai Subhadra Jai Jagannath Jai Jagannath Jai Baladev Jai Subhadra Hari Bol Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol Hari Bol Nitai Gaura Jai Jai Prabhupada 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 Srila Prabhupada Jai Jai Gurudev Gurudev Jai Jai Nitai Gaura Hari Bol Nitai Gaura Hari
Prabhu ki jai. Jai. Om Vishnupad Paramahansa Parvajacharya Sata Sishiman. Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnavinda Ki Jai. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desatarine. Vanchakalpatrubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnave Bhyo Namaha. Okay, so slow start today. Maybe everybody's already out distributing books. それでは始めましょう。今日はどうでしょう。皆さん、本配りに出かけていらっしゃるのでしょうか。I'm hoping that Gopal Champu Prabhu will come again today. また、ゴパーチャンプルプラブが今日もいらっしゃる。I asked him to join whenever he can. He's right here somewhere in the building, but なんかこの建物の中にいらっしゃるそうですけど。so we have a couple of questions for a change. で、今日はいくつか質問が届いています。One question is, there are 8,400,000 species of life, but only the humans are given the opportunity to return to the spiritual world. 一つ目の質問ですが、生命体は840万種類あると言われていますが、人間だけが精神界に戻れる機会があるとのことです。When I'm walking outside and see trees and flowers, I feel the beauty. I've heard that one reincarnates into the thing that they were thinking about at the moment of death. It is possible that these pure and beautiful plants think about humans and reincarnate as humans. 私は道を歩いていて、自然の中にある木や花を見ると、その美しい形を、美しさを感じてしまいます。死ぬ直後に思ったものに生まれ変わるという話も聞きますが、純粋で美しく見える植物たちが最後に人間のことを考えて人間に生まれ変わるということはあるのでしょうか。同様に動物もまた次の世で人間になれることはあるのでしょうか。I'm not sure. As far as we know, plants don't have that kind of thinking. で、私もよくわかりませんが、私の知っている限りでは植物が次に人間になるというのは聞いたことがありません。They have some kind of consciousness. They react to different sounds. They turn towards the sunlight, things like that. 植物というのもある程度のその感情があって、音に反応したり、また太陽の光の方に向かって伸びるとか、そういったことは聞いたことがあります。And many give nice service to people. They give shade, they give fruits and flowers. 植物も人間に対して、影を作ってくれたりとか、ある程度の奉仕をすることがあります。But when a devotee offers the fruits and flowers to Krishna, that tree gets great benefit. しかし私たちがその木や植物の果実とかそういうものを捧げてすると、でクリシュナに捧げると、その恩恵がその植物や木に行きます。It could even go back to God. It's a fortunate tree. Somehow gets a blessing. だからその精神界に変われる木とか植物があるのかもしれません。あったらとても幸運なことです。In the spiritual world, the trees are fully conscious like humans, and they can say, I want to offer my fruit to Krishna, and they can go to where Krishna is. They can move around. They can get the kind of fruit Krishna wants. でも精神界のその木や植物というのは意志があって、それでクリシュナにこれを捧げたいと思うと、その木がクリシュナの望む果実を作り出したりとか、そういうことができます。So offer a lot of things to Krishna. You're helping many trees and plants.
flowers. から、まあ、植物や木も、クリシュナに対してたくさんの奉仕をすることができます。As far as animals, same. 動物に関しても同じです。Prabhupada told us many times. Of course, there's a few stories where animal went right back to Godhead by the mercy of Lord Chaitanya or by some special benediction. で、プラパードも何度もその動物のことを口になさっていますけれども、例えば動物の中で、特に、精神科へ帰ったという特別な話があります。シューチャイタニアから特別な恩恵を得たりとか、そういう話はあります。They were telling Prabhupada one time how the children in one school, in one of our schools, were feeding the ducks in the lake. で、ある時、研修者がプラパーで話したことがあります。子供の行っている学校で、そこでアヒルを飼っていると。Maybe you go to, Kichijoji or something and feed the ducks and the fish. 菊池幼児なんかに行くと、そのアヒルにご飯をあげに行ったりしますよね、池なんかに。I used to take leftover prasadam there. 私は時々プラサーダムを配りに行っていました。So he said, those ducks that eat prasadam, they'll get human life next. で、そういうアヒルは、プラサーダムを食べたアヒルは、来世で、なんだっけ、何になるって言いましたっけ、人間かいや。Normally, from a duck to a human, there'd be a lot of other animal births, but if they got Krishna prasadam, they can jump. で、普通でしたらアヒルはすぐに人間になりません。まだまだ進化を通っていって人間になるんですけれども、プラサーダムをもらったアヒルは、そこからジャンプして、急に、If they get special super Maha prasadam or something, they can go back to Godhead. そしてまたそのマハが特別なマハマハプラサーダムみたいな特別なプラサーダムだった場合は、そのアヒルは人間じゃなくて精神科にいきなり帰る、そういうこともあります。In the story, Ramanujacharya was walking with his disciples and he threw some of his prasad in the lake. ラマヌジャチャリアが、excuse me, I sleep. And all of a sudden, one fish just came out, took form, and was going to Vaikuntha. で、あるラマヌジャチャリアとか行かれたときに、ある魚が飛び出して、そして、なんか精神科に帰ることができたと。So the disciples were surprised. And he said, this is the power of prasadam. そう、プラサードムを食べた魚が精神科に帰ったと。それで、弟子はびっくりして、プラサードムの威力というものにとても驚きました。And they said, well, what about us? We're eating prasadam every day. で、弟子が聞きました。じゃあ私たちどうなんですか？私たち毎日プラサードム食べてますけどと。He said, yeah, but you have a mind that makes offenses. The fish doesn't have that. They got the benefit. で、私たちはその、we have mind, he said. We have mind? Mind. We have a mind that doubts everything and makes offenses, so we don't get the full benefit. で、魚はそのプラサルムを食べたらその精神で帰っちゃうと。私たちは毎日食べてるのはどうなんですかというと、私たちの場合は心を持っていると。その心の中には疑いがあって、妬みがあったり、いろんなものを持っているけれど、魚はそういうものを持っていない。Okay, so let's see what else we can come up with. So she's saying when the dog passed away, the nephew was born a year later, and they were thinking that might be the dog come back. で、この質問の続きですけれども、昔飼っていた犬が亡くなった約1年後に生まれた甥いがご飯を食べる前に鼻で匂いを嗅ぎまくり、その姿があまりにも犬に似ていたので、その犬の生まれ変わりだと姉夫婦が冗談で話していたことがありました。I definitely couldn't say for sure one way or the other. Anything's possible. で、言いますけれども、何でも起こる可能性はあります。だからそうなのかもわからない。その反対もあるかもしれない。Also, the uncle that died might have been the dog before, become the dog also. 例えば、反対におじさんが死んで、その
今度生まれてきた犬がそのおじさんにあまりにも似ていると。そういうこともあるでしょ Prabhupada tells many stories of, men who were so much attached to their house and so much attached to their family, and then they take birth as a dog, and the family rejects them. 家にとか家族にとても執着しすぎていた人が、亡くなって今度生まれ変わってきた時に、そこの家の犬や猫に生まれ変わるという、そういう話をプラッパーでよくなさっています。All right, see if there's any more to the question. They took good care of the dog, and he was thinking the dog was thinking of that family. It's true. The dog, may sometimes becomes really attached. So they even look like their owner. で、その続きですが、最後まで家族で大切に面倒を見ていたので、犬が最後に私たち家族のことを思って死んだとしたら、人間に生まれ変わることもあるのかなと思ったこともありました。で、それはあるでしょうと。本当にそうやって犬が執着して人間のことを思うということはあるでしょう。If a soul enjoys spiritual life after death, well, that means, he gets to be some kind of a devotee. If he goes to the spiritual world, he's not going to come back. If a soul, when it leaves, if he goes to the spiritual world, he's not going to come back again to the material world. で、魂は一度精神界に戻ったら見ると物質界に落ちてきません。So the questions are, can plants and animals reincarnate as humans? で、その動物が人間に生まれることもあるのかなという質問ですが、I said, yeah. あるでしょうと言います。Do souls come straight back to the material world? Yeah, because hell is the material world, heaven is the material world. So they go immediately somewhere in the material world, unless they're pure devotees, unless they're thinking of Krishna. Did you read the last part? Yeah, the souls come straight back to the material world after death. 死んだ後、一定期間、精神界を楽しんで、その後また物質界に降りてくるとしたら、そんなに早く生まれ変わるはずもないと思いました。というようなその方の質問の最後ですけれど。Yes, even if they go to hell, that's the material world. それはあることです。たとえ地獄に行ったとしても、When they go to hell, it's a very short stay, but for the soul who's in the hell, it seems like forever. Excuse me, souls in the hell? The soul that goes to hell, for the soul there, he can't imagine getting out or ever having been anywhere else. で、その地獄に行った魂、地獄に行っても、もうそこ以外にあるっていうふうに考えられない。That's why Christians say eternal damnation. They think you never get out, but actually it's a very short time. It's like a dream. It can seem like a really long time in a dream, something's happening, but actually it was a few seconds. だからその地獄に行ってると、もうそこでずっと苦しんで、ものすごい永遠の時間のように思えるんですけれども、実際は本当に一瞬で、とても短い間しか地獄に行ってないんですね。だからそのように長く感じる。So unless they go to the spiritual world, they never leave the material world. 精神界に行ったら、もう精神界からはもう二度と、帰ってこない。Even a ghost is in the material world. 物質界には戻ってこない。Okay, so that's the question. Any other questions? Today's a important day. Actually, there is one by Sarva Shakti, and then okay, let me read out. It's not translated into English, but I will do that. First, let me read in Japanese. 前回の質問にお答えいただきありがとうございました。あなたが私の名前を口にしてくださったことをとても嬉しく、録音何度も聞きました。リアルで参加できないのが本当に残念ですが、また質問させてください。日本語版シュリー・シャーパニ・チャットの25ページの最後の行に、
不必要な執着心や嫌悪感を持っていない人は、必ず主に認められ、神のもとへ永遠のふるさとに帰っていく資格が与えられていますとあります。不必要なことということは、必要なものもあるということだと思うのですが、クリシュナに執着することは必要な執着と思います。でも、必要な嫌悪感とはどんな場面でしょうか教えてください。というのがサービスされていた問題です。But she says like she's very thanking you about the your answer to her last question, last week. And she was really happy and she heard that the recording again and again. And then let me ask you another question now. She says on the last page of Shri Upanishad of 25 pages, which means the last line of mantra 1, it says, let me see. It says, conversely, one who is sober, who knows the laws of nature, and who is not influenced by unnecessary attachment or aversion, is sure to be recognized by the Lord, and thus become eligible to go back to Godhead, back to the eternal form. So it says that, and here it says, who is not influenced by unnecessary attachment or aversion. So as long as it says unnecessary attachment or aversion, it means there is such a thing, necessary attachment or aversion. So necessary attachment means attachment to Krishna, I understand. But what about the necessary aversion? Averse to sinful activities, averse to hearing blasphemy, averse to, mundane conversations, all those things. Gurumaji says, I just wonder, it says by unnecessary attachment or aversion. I read like a unnecessary attachment, one thing, another thing is aversion. But she read it like a unnecessary attachment or unnecessary aversion. Where is that slogan? It's the last line of mantra 1 of Sri Upanishad. Really? Shall I copy and paste it? Yeah, I'll just look it up. Okay. I just pasted on the chat. In the purport? Oh yeah, I pasted on the chat line. Do you see it? No, I'm looking in the book. Not influenced by unnecessary attachment or aversion. Yes. So it means unnecessary aversion also. Oh, okay. Attachment and aversion are said to be two sides of the same coin. その、不必要な執着と、それから不必要な嫌悪感というのもある。If you really hate something in the material world, then you're attached to it also. You're thinking about it all the time. で、何かをその物質界にある物質的なものでとっても嫌うと、すごく嫌うと。でそういうことは裏返してみれば、そんなことに執着しているとも言えます。なぜならその嫌いなことをもう四六時中考えているからです。But it's necessary to be attached to Krishna, and it's necessary to be averse to sinful activities, to mundane talk, going to movies, watching television. We should avoid those things. So not that we hate them and think about them all the time. But if it comes up, we say no. 必要な嫌悪感というのは、例えば映画に行くとか、テレビを見るとか、そういったことが、もうそういうことはすべきでないというふうに思う。で、それはそのことを常に考えてということではなくて、そういうことは嫌ってやめなきゃいけないということ。それが必要な嫌悪感です。An unnecessary attachment
just like say too much attached to my house or my money or my position in society, even in a spiritual society. I'm too much attached that I'm this or that, my bodily identification, those things with this unnecessary attachment. We want to be attached to serving Krishna. どうか書いてなかったの覚えてませんが、不必要な執着というのは、自分の持てる、例えば家とか持ち物とか家族とか、それから自分の体に関してとか、そういったものに執着しすぎること、それが不必要な執着です。All right. Now, today is Saturday for you, right? Saturday morning. 今日は皆さんにとって土曜日の朝ですね。Yes, good morning. So it's weird. I'm looking on the calendar and it says it's Friday, but Tokyo. But that's wrong. So today is the Vaman Dwadasi, the appearance day of Lord Vamandev. 今日はバーマナデーブの現れた日です。Now, I was talking about Thursday morning, right? I can't remember because I was giving a lot of classes. Last night, probably. Friday night. Yeah, maybe. Yeah. So anyway, that I told something about Vamandev. はい。多分有名なクラスだったと思うんですけれども、バーマナデーブのこと少しお話ししました。It's also the appearance day of Srila Jiva Goswami. それからまた、シュリラ・ジーバ・ゴーサーミンの、現れた日でもあります。So he's one of the original 6 Goswamis. で、このシュリラ・ジーバ・ゴーサーミンという方は、もともとの6人のゴーサーミンのお一人です。And he was the nephew of Rupa and Sanatan Goswami. で、ルーパ・サナータナ・ゴーサーミンの甥っ子でもあります。Are you going to make it for a few minutes to the Tokyo? Just a minute. ちょっとお待ちくださいね。I was trying to, I got caught up in cleaning this room. Yeah. All my stuff was just thrown in and Just a minute in Japan. Okay, well, if you can come for 5 or 10 minutes, just within the next half hour or 40 minutes, okay? Okay. I gave you the link. Haribo. Okay, so Jiva Goswami, he is known still as the greatest Sanskrit scholar ever. で、このジーバ・ゴーサーミンという方は、すごくサンスクリットの偉大な学者としても知られています。Even people in other sampradayas, they use his slokas because they're so perfectly composed. で、彼の書いたそのものは、すごくもう完全に正しいので、他のサンプラダヤの方々も彼の書いたものを引用するぐらいです。And Prabhupada says he wrote Yonjuman slokas. で、40万のシロカを書いたと言われています。Yeah, that's like unbelievable. 40万を考えられないから。Like Vyasadeva. もうビアサデ Many books that are very famous. とても有名で。He's also, we call like the original book distributor, one of them. Excuse me. He's one original book distributor. はい。で、彼はまたその本を配った人のもう一人者であります。After the disappearance of Rupa and Sanatan and the other Goswamis who are much older than him. で、もっと、彼よりもずっとその年を取っているルーパス・サナータナが亡くなった後。I think there was just Gopal Bhatta Goswami and Jiva Goswami. They were still alive because they were much younger than the others. で、その後、そのジーバ・ゴーサーミンとそれからゴパラバッタ・ゴーサーミンはまだ彼らよりもずっと若いのでまだ生きていました。And they, so Jiva Goswami became the leading of all the Vaishnavas in Vrindavan.
で、ジーバ・ゴスワミが、ブリンダーバンの中にバイシナバを引き連れていました。Narottam Das Thakur and Srinivas Acharya and Shamananda, and they were all his disciples. They were learning, teaching, they were studying with him. で、ナータムダスタークル、シューニバーサーチャイヤ、そしてシャーマナンダは彼らに続くもので、彼のものを、勉強していました。And then Janavamata, the wife of Lord Nityananda, they had so many books of the Goswamis. で、ニチャーナンダの、妻であるジャナバは、彼のたくさんの本かな、書き物を持っています。Including Chaitanya Charitamrita. その中にはチャイタナ・チャイタメタもあります。And so she was thinking that, these books should be distributed. So she requested that Jiva Goswami send them to Bengal with these three devotees. で、そのジャナバはその、本を一体どうしようかと、配るべきだろうかと考えて相談をしました。それで、ジーバ・ゴースワミがベンガルの方に送りました。And so they packed him up and they took him. Eventually they got to Bengal. で、本を詰めて、でそして、ブリンダーバに着きました。Then of course they got spread far and wide because everybody copied them. In those days, you had to write it. You had to take the book and copy by hand, There was no printing press. There was no photocopy. You couldn't go to the convenience store and just make a copy, で、それを思ってたわけですけれども、今のようにコンビニに行ってコピーをするということはできないわけですから、その当時のコピーというのは全部手書きで書き写さなくてはなりませんでした。So Jiva is noted that he started that book distribution. ですから、そのジーバがその人たちを使って、書いた。で、書き写して配った。ですから、ジーバ・ゴースワミはその本配りの第一人者だと言われるんです。The Goswamis wrote many books. Not all of them were meant for distribution. They were just their own very, very advanced realizations. でジーバ・ゴースワミはそのたくさんの本を配りました。でもその配っただけじゃなくて、not only distribution, but たくさんの悟りを持っていました。悟りを持っていました。はい、ありがとうございます。Yeah, they were just for their own pleasure. Those books weren't distributed. They're kept put away. で、その自分の喜びのために配りました。So anyway, that Jiva Goswami, then he took complete charge of Vrindavan. By that time, Vrindavan, when the first Goswamis came, there was hardly anybody there. とにかくジーバー・ゴースワミはそのブリンダーバンでの一人者としてのなっていました。But gradually, because of the Goswamis and all that was happening in temples, many people were coming to Vrindavan. で、だんだんとたくさんの人々が集まってくるんですが、はじめブリンダーバンから始まった。And 間違ったら教えてください。So there was, many things. He divided up the property because the temples were there already, the other Goswamis. He made the Radha Damodar temple and he divided up the property. He did so many things to organize Vrindavan. なんかブリンダーバンの中ではそのしなきゃいけないことがいっぱいあって、いろんなものをたくさんのテンプルに分けなきゃいけない。何かを分配しなきゃいけない。なんかそういうことがいっぱいありました。And
he wrote many different kinds of books. He wrote very academic books. He wrote dramas, poetry. He's unlimitedly talented. で、ドラマのこと、それからいろんな詩、様々なすごくこう、なんだろう、学識高いような、そういったものをいろいろと書きました。Earlier, he had assisted Rupa Goswami, his guru and his uncle, in editing. で、自分、その彼のおじさんであり、そして、精神の師でもあるルーパ・ゴースワミがそれを構成しました。Because editing is a very highly skilled, thing. Dating is what? It takes great skill はいはい。で、構成をするというのは大変な技術が必要です。to recognize, different things. 様々ないろんなことを考慮になくては構成できないからです。And that's why you see in any book, except Prabhupada's books, but the author will say, "Thank you to my editors who made my ununderstandable thing easy to understand or something." で、プラッパーでも含めですが、そういろんな本を書く人は、その構成をした人に、いろんな、こう、まとまってないものをちゃんとしてくださって、ありがとうございましたみたいな、構成者に感謝の字を述べることが多いです。Shivaram Swami, in one of his books, he said, "Thank you, my editor, Keshava Bharti Maharaj, for making my English, readable," because he said didn't think his English was so good. ケシュワラ・バータ・マハラージに、正しい英語にしてくださってありがとうという、そういう賛辞も寄せられていました。So the editor and the translator and the writer, they have to work together. They have to be very close. ですから、その翻訳をする人、それから物を書く人、そして構成をする人というのはとても親密な関係になくてはなりません。And he exhibited the perfect disciple. Excuse me. Jiva Goswami exhibited by his actions as a perfect disciple. ジバゴサミは弟子に対して、完全な、態度を取ったのか。よくわかんないです。すみません。One time, there was another devotee there who was senior to him in years. He was a famous scholar. ある時、彼にとっては目上の、先輩となる研究者がいました。And Rupa Goswami had asked him to edit something. Excuse me, I can't catch you well. He had asked this other devotee to edit something he had written. で、ルーパ・ゴスワミが別の人に、彼が書いたものに、付け足すようにと言いました。And this man noted that he said there's some mistake. で、そこになんか間違いがあるということを気づいていたからです。And Jiva Goswami didn't like that he said his guru made a mistake. And he corrected him, and Jiva Goswami was correct. It wasn't a mistake. Jiva Goswami corrected the mistake. He corrected the other man saying that Lord Chaitanya, that Rupa had made a mistake. Please listen. はい、すいません。Yes. で、そのルーパ・ゴスワミがなんか間違えているということを言ったその男性のことを正して、その自分のそのグルであるルーパ・ゴスワミがそんなの間違いをしていないということを正しました。And Rupa Goswami chastised him. He said, "You shouldn't correct a senior devotee. You're just puffed up." そうすると、それを正したジーバ・ゴスワミのことをルーパ・ゴスワミが怒りました。あなたは目上の人に対して、そんな意見を正すべきじゃないとルーパ・ゴスワミはジーバ・ゴスワミに怒りました。So Jiva said, "All right." He didn't say, "No, he made a mistake. He was criticizing you and I was helping defend you." He didn't say that. He just accepted the chastisement. で、ルーパ・ゴスワミは、いやいや、そんな間違いをしてどうのこうのっていうのと言ったのじゃなくて、その
正された、指摘された間違いを受け入れました。Other time there was a traveling pundit that went around debating everybody. なんか、それは can't catch the words well. There was a traveling scholar. Pundit is all throughout the books. He would go around debating other devotees to prove that he was smarter. すみません、こちらちょっと雨がうるさくて、ニダさん聞こえますか？アムナンダムーティ聞こえますか？はい、聞こえました。ある時に、その、ディベートを、討論をして、旅をしている、博学な、ベーダを学んだ学者が通りかかりました。So he had defeated everybody everywhere. で、彼はその他の人を、みんなを打ち負かすために、討論でやってきました。And he came to Vrindavan. そして、ブリンダーバンにやってきました。And he'd heard that Rupa and Sanatan were great scholars. で、ルーパとサナータナが偉大な学者だということを聞きつけてやってきました。And so he approached Sanatan Goswami and challenged him to debate. Now, these debates would be public. で、サナータナゴースワミに挑戦して、公衆の前で討論をしようじゃないかというふうに言いました。And sometimes they'd go on for many days and many people would watch, like a big sports event or something. で、その時々もう何日もにも討論が及んで、で、たくさんの人が見て、ずっと座っているっていうのが続きます。And Sanatan Goswami said, no, I don't want to debate because a devotee doesn't want to argue and debate. He just wants to chant the holy name. で、サナタナゴサミは言いました。私はいいえ、その、討論はしたくないと。なんでかというと、討論するよりも、人々に、ハレクリシュナマハマントラを唱えてもらいたいから。So then this man said, okay, if you want debate, if you won't debate me, you have to write a note that says, I have been defeated by this man. で、言いましたと、私があなたと討論をしてほしいんだったら、何ですかね、write a name? That this man has defeated me. はい。この相手が私を論破しましたというふうに、書いてくれるんだったら、討論しますよっていうふうに言いました。So Sanatan, being a humble Vaishnava, he said, okay. And he just wrote the note. This man has defeated me. はい。そのサナタナが、そういうふうに、旅してきた人が言ってきたんですね。討論に強い人が、もう、討論しないって言うんだったら、もう、私は討論に負けましたって、書いてくださいと。あなた負けたよっていうふうに、証明したかったんですね、その人は。だから、サナタナはすごい謙虚だったので、討論せずに、いいですよって言って、私はあなたに負けました。討論で負けましたっていうふうに書きました。And so he went to Rupa Goswami. で、その次にルーパゴスワミのところに行きました。And he showed him the note. He said, I've defeated your brother. Now I want to debate with you. で、その人は言いました。私はもう、サナタナゴスワミ、あなたのお兄さんを打ち負かしたので、次はあなたと討論して、あなたに勝ちたいと。And Rupa also said, okay, I don't want to debate. で、ルーパも言いました。OK、私も、あなたとは討論したくありません。So he said, okay, you have to also show me this note that I defeated you. じゃあ、その男は言いました。じゃああなたと討論したくないんだったら、また、私に負けましたってことをここに、ノートに書いてください。So his plan was to go to everywhere and show him I've defeated Rupa and Sanatan. で、彼の目的はそうやってルーパとサナタナを私は討論で打ち負かしたっていうことを人に見せるためにそういうことをやってる。And then he went to Jiva Goswami. そして、次にジーバゴスワミのところにその男はやっていきました。
And Jiva, he challenged Jiva. He said, I've defeated your uncles. Now what about you? で、ジーバに言いました。私はもうあなたのおじさんも打ち負かしているんですよと。あなたはどうですか？やりますか？ So Jiva got really angry that this man was going to, blaspheme his uncles and tell everybody he defeated them. で、それを聞いてジーバは怒りました。この人は自分のおじであり精神の死を、侮辱をして、こうやって、みんなに、自分が勝ったと嘘ついてそうやってひけらかしていると。So he said, I will debate with you. で、ジーバは言いました。私はあなたと討論します。So Jiva completely defeated him and, proved beyond a doubt Lord Chaitanya's, bhakti yoga is the topmost thing of the Srimad Bhagavatam. Completely defeated this man. そして、ジーバは討論して、この人に完全に勝って、それで、シューチャイタンニャの教えが最も崇高であること、そして、シューマドバーガバタムが最も高い経典であるということを証明しました。And again, Rupa Goswami got angry. He said, you rascal, you're just showing off how smart, you're puffed up. And there's no need that, even though he had done it only to defend his uncles. で、はい、そしたら今度またそのおじであるルッパが言いました。お前は何をやってるんだと、そういう、打ち負かす、討論することなんて、必要なかったのにっていうふうに、ルッパは怒りました。And Rupa said, you get out of here. You're not qualified to live in Vrindavan. He's puffed up. あなたはもうすごく傲慢になってるから、もうブリンダーバンに住むべきじゃないというふうに、ルーパはジーバに言いました。So he just left. ということで、それを聞いて、ジーバは去っていきました。And he was living in a cave by the Jamuna and just fasting andで、ジーバは洞窟に住んだり、ヤムナのほとりに行ったり、もうただ断食をして何も食べないでいたりということをしていました。he never argued. で、決してその議論をしたりすることはありませんでした。And then one day Sanatan was traveling through that village and he heard about the sannyasi who was living there, so austere that people were worried. で、そのある村でそういうことをジーバがしてたんですけど、そこにサナータナが通りかかりました。そしてそのサンニャーシのことを聞いて、その人はすごい苦行して、暮らしているので、人々がその人のことを心配しているというふうに聞きました。And it was Jiva. それがジーバゴーサミでした。So Sanatan went back to Rupa. そしてサナタナはそれを聞いてルーパのところに戻ってきました。And he was asking me, he said, what is the most important, quality of a Vaishnava? そして、ルーパに尋ねました。バイシュナバにとって一番大事な性質っていうのは何なんでしょうか？ And he said, Jivadoya. It means compassion for all jivas. ルーパは答えました。ジーベドーヤ。すべての生命体に、慈悲深くあること。And like Bhakti Vinod said, Kabe Jivadoya. When will I have this compassion for all jivas? で、バクティビドーナタークルはこんな歌を歌っています。私はいつすべての生命体に対して慈悲深くあることができるのでしょうかと嘆いている歌。And then Sanatan said, well, what about this jiva? And he pointed out that, he had chastised jiva and he's now suffering. Why aren't you compassionate to him?
で、そしてサナタナは言いました。じゃあ、このジーバに対してはどうでしょうか。彼は、このジーバはあなたに、怒られて、叱られて、こうやって、苦しんでいますと、一人で。そのジーバに対しては、あなたは慈悲深くないのでしょうか。So then he welcomed Jiva back. Jiva came back and is just continued to be a humble servant of his guru. そして、そこで、ルーパは、ジーバを呼び戻して、そしてジーバは戻ってきました。で、ジーバは謙虚な態度を持ち続けて、そこでまた暮らしに始めました。So we should remember these kind of examples of great devotees. こんなふうな偉大な献身者たちの例をいつも覚えているべきです。So that we can, become real Vaishnavas. で、そういうふうに聞いていることによって私たちはバイシュナバになることができます。Okay, so it's a big Gopal Champu was too busy. We just all had to change rooms here. We get some guests coming, and so he was trying to clean up his room, and he forgot about joining. You heard him yesterday. Maharaj. Oh, you're there? Maharaj, I'm here. Yeah. Hare Krishna, Maharaj. Hare Krishna. So please tell us something about what inspires you to distribute books and to keep going for so long. How do you relate to people? ゴパルチャンププラブは本配り、すごいされている方 If で。 any of the Japanese have questions, you can ask him. はい。マハラジが皆さんのために呼んでくださったので、もし質問があったらぜひしてくださいということです。Mukkam karoti vachalam pangulang hetavirim yakripata mahamadeshi guru nirtar. So I was thinking about this one thing. 私はちょうど一つのあることを考えていました。How this verse, Trinata pisu nichena, Tarora pisa hisuna, amani na amanadina, kirtaniya sada harihi, applies to book distribution. で、今読んだそのチャイタンニャが唱えた説、忍耐強くあること、この説をどういうふうに本配りに適用するべきかということ。That one must be more humble than a blade of grass and more tolerant than a tree. で、道端の草よりも癒しくて、そして、木よりも忍耐強くあるということ。In order to be able to constantly chant the holy names of the Lord. で、常に主の聖なる名前をもう絶え間なく唱えること。And also the point that one must be ready to offer all respects unto others. で、また人はすべての人に対して、尊敬の礼を捧げるということ。So when we're on book distribution, especially in busy places like Japan and in New York City. で、その、本配りっていうのは、自分がしているのは、ニューヨークの、日本のようなすごい忙しいところでしています。We're meeting with all types of different people. でそういうところ Low に class は、 people, high class people. ロークラスの人もいるし、ハイクラスの人もいます。And we must, one must have a very humble attitude when performing the service. で、そのサービス、奉仕をするときには、謙虚な態度っていうのをする必要があります。Because rest assured, people are going to tell you, get out of my face. I don't like you. じゃないと、人は、いや、もう、あっち行けと、私の視界に入らないでほしい。もう、そういうふうに言って、追い出されてしまいます。Why are In you Japan, bothering they me? very rarely say that. They just ignore Oh. you and make you think that that you're invisible. Expert.
すごい、エキスパートですから、そんなこと、多分、その言われたこと、多分ない、じゃないかっておっしゃったんですかね。わかんないですけど。So when we're confronted with these different obstacles in book distribution, いろいろな障害があります。unless we develop a tolerant and humble attitude, we うん won't be able to do the book distribution. おいしい。いや。その忍耐強くあって謙虚な態度っていうのを身につけることができなければ本配りはできません。If we become angry at the people that we're trying to show compassion and love to, うん then we won't be able to do the service. ああ一方で相手に怒りながら一方で、その人に慈悲を配りたいっていうようなことではその本配りはできないしその奉仕っていうのはできないものです。Especially today, it's a very significant day. 今日はすごく特別に重要な日です。Srila Jiva Goswami sent out the first book distribution party. うん。To who? To who? Srila Jiva Goswami, he sent out the first book distribution party. いや。今日っていうのは、そのジーバゴサミが初めて、ブックディストリビューション、本配りの舞台を外に送った日だからです。Narottam Das Thakur, Srinivasacharya, and Shamananda Pandit. それらの人っていうのが、そのナロッタマダスタークルとシュニバースと、誰でしたっけシュリニバースとナロッタマダスタークルとシャマナンダですね。はい。And they were confronted with some obstacles in their path of the book distribution. で、その途中、道すがら、邪魔するものが現れました。But they maintained a very humble and meek composure. ですが、彼らはそれに耐えて、謙虚な態度でいました。And when the king that had taken the books actually saw what was in there. で、その中でそういう邪魔しようとした人が、こっちにやってきて、で、本を配ろうとしているその本を見て、その中身に何が書いてあるのかっていうのを見ました。His heart was completely transformed by looking at the scriptures of the Goswamis. で、heart, their hand, transformed? His heart was transformed. OK。で、それによって、その彼のハートは、この、影響力、その聖者の影響力によって、その変わりました。So similarly, when we go out with the books of Srila Prabhupada in our hands, で、同じように、私たちが本を配るとき、私たちが手に持っているのは、そのシュリーラ・プラッパーダご自身です。Srila Prabhupada has said that if they look at the book, they will be benefited. If they touch the book, they will be benefited. If they read one line, they will be benefited. プラッパーダは言いました。この本を見ただけでもご利益があるし、この本を手に取った、触れただけでもご利益があるし、またその人がたった一行読んだだけでもそれは恩恵があるというふうにプラッパーダは言っています。So this verse, Srinvata Swakata Krishna Punya Shavana Kirtana Vedhantasto Yabhadrane Vidunoti Sritsatam. So by force they are becoming purified by seeing these books. で、今言った説っていうのは、もう彼らはもう無理やりでもこの本を見る、見せられることによって、簡単にそうやって、早く浄化されていきます。So we must be very much convinced that we are carrying Krishna in our hands when we're approaching people. だから私たちは確信を持つべきです。その本を持って本を配るってことは、つまりクリシュナを持ってクリシュナを配っているっていうことだから。And when people come in contact with Krishna, their life changes. で、もしその人がクリシュナに出会って、クリシュナに接触するならば、その人の人生は変わります。And more than anything, what really keeps me going in the service day after day
is the fact that I know that this is very pleasing to my spiritual master and to Srila Prabhupada. で、この、本配りっていうことをすることによって、自分のグルとシュリラ・プラッパーダがもう本当に喜んでくださってるっていうのを、毎日毎日感じます。So there's a verse in the Bhagavad Gita that says, Vyavasa Yatmika Buddhi Ekeha Kurunandana Bahushaka Yanantasha Buddha Yoga Vyavasayana. And in the commentary to this verse, Srila Prabhupada will refer to it many times. で、バガバットギーターの中で、今述べた、説、で、それが解説の中に書いてあるんですかね。The commentary by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. ビシュワナータ・チャクルバルティ・タークルがそれを解説しているのが、入ってるんですけど。And I can read that to you now. 今、ちょっと読みたいと思います。Which one? Which verse? Well, I'll read the commentary of Vishwanath Chakravarti Thakur. I'll read and you can translate. はい。すいません。今のギータに入ってるわけじゃなくて、ビシュバナータの、解説を私読みますので、訳します。It says, My spiritual master's instructions are my sadhana and my life. 私の、スピリチュアルマスターによる指導、と、サーダナっていうのは私の命です。Both in the beginning stages of bhakti as well as in bhakti's perfectional stage. それがバクティの初歩段階でも大事だし、バクティの最終段階、完成段階においても大事です。I desire only to follow his instructions. 私はただ、そのスピリチュアルマスターの、教えに従うことを望んでいます。I accept nothing else as my life's work, even in dreams. で、この教えに反するというか、教えの外のことっていうのはもう、夢の中でもしたくないし、自分の人生ではもう一切したくないと思っている。Whether I'm happy or distressed. 幸せであっても、苦悩を感じていても。Whether the material world remains or is destroyed. 物質世界が維持して存続していようとも、破壊されてなくなってしまっていようとも。I don't care. 私には関係ない、気にしません。There is no loss for me. 私には失うものがありません。I simply must carry out the orders of my spiritual master. 私はただ自分のスピリチュアルマスターの命令を実行していたいです。So Srila Prabhupada would contribute his success to this commentary, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. で、シュラ・プラッパーダがこのビシュバナッタ・チャクラバルティの、解説、コメンタリー、解説を、取り上げています。And he said, because I believed 10% in the order of my spiritual master, I was successful. で、プラッパーダは言っています。私は1000%、私のスピリチュアルマスターの、教えを、導きを信じていますので、私はそのクリシュナに意識ができる。実行していると。So similarly, this order of Srila Prabhupada to distribute his books is open to everyone. 同じように、私たちのそのシュリラ・プラッパーダの本っていうのもみんなに開かれたものです。And if we have faith in these words of Srila Prabhupada, then all our success will be there. そして、そのプラッパーダの言葉に完全な信念を持つ人には完全な成功が約束されています。And that's the secret of success of spiritual life. それがスピリチュアルライフの秘訣です。To make the words of the spiritual master one with our heart and soul. Pardon? To make the words of the spiritual master one with our heart and soul. だから、もうその人の生涯の体と心とすべてを用いて、そのスピリチュアルマスターの言ったことを叶えるように実行します。So grab your backpacks, load up your cars, fill them up with Srila Prabhupada's books, and go and distribute to all of Japan.
で、だから今から皆さん、バックパックにでもいいです。まあ、プラッパーダのブックをいっぱい詰めて、もしくは、車だったら車にも、プラッパーダの本を全部、詰めて、日本中に、本を配りに行きましょう。Your spiritual master will be pleased. Srila Prabhupada will be pleased. The whole Guru Parampara will be pleased. あなたのスピリチュアルマスターが喜んでくれて、あなたのシーラプラッパーダが喜んでくれて、ステー継承の聖者たちがみんな喜んでくださいます。ありがとう。ハレクリシナ。ありがとうございます。ハレークリシナ。So, Any questions? I think yeah, I Maharaj have is still question. there. Maharaj? Yeah. Yes. Questions? Anybody? Question? Yeah, I have question. はい。もし、何か、障害に直面した時に、どんな風に、まあ、考えて乗り越えますか？例えば、なんでしょう。警察に捕まりそうになったりとか、もしくはもう、いらないって言ってこう叫ばれたりとか、まあいろいろあると思うんですけど。So, if you face the obstacles for the book distribution, even like police try to catch you or sometimes like people scream, oh, I don't need, something like that. Then how you feel, how you like keep your motivation to distribute? How you act in that case for obstacle? So if someone yells at me, I usually just brush it off. Like dirt, if there's dirt on your shoulder, you just brush it off. もし、まあ誰かがなんかこう、叫んだり、そういうふうに、まあ対してきたら、私はもうなんかこう、この辺の埃をこうやって払うかのように、まあちょっと払いのけてしまいます。And also, when we face obstacles, my Guru Maharaj says, it's like making chit a spiritual blood for a spiritual body. Chit rakta for a chit sharira. で、そういう障害に直面したときに、私のグルマハラジは言いました。スピリチュアルな血にはスピリチュアルな体 ?What do you mean? So when we're facing like rejection and obstacles, it's like we're gaining spiritual blood for our spiritual body. So chit rakta for a chit sarira. I see. If you face material objection, then means, yeah. まあ、物質的な、まあ、障害なんですけど、そうやって障害が自分の前に現れて、まあ、立ち向かうようなことになった時っていうのは、自分は、そのスピリチュアルな体とスピリチュアルな体を得るためのスピリチュアルな知を、もらっている、今もらっているんだというふうに考えなさいと、グルはおっしゃいました。If police are bothering, we can also look at maybe legal routes to see if they're being a little too aggressive with us. もしその警察が邪魔してくるようなことがあったら、まあ何かこう法的なまあ証明書だったり、そういう、まあちゃんとやってるっていうようなことをもし証明できたらしてもいいし。And we also have to be intelligent. So sometimes there may be some times where we may have to stop our distribution for the time being, not put the devotees in danger also. で、もしくはまあそれが続くようだったら、まあ自分自身がもう本配り、まあやめた方がいいかもしれない。一時的にね、まあ避難するじゃないけど、まあディボーティを守るためにそうやって避難したり、まあ一時期ちょっとやめてみたりとか、まあそういうふうな対策も必要かと思います。Bhaktivinoda Thakur says, any unhappiness I face in the discharge of my service is my greatest happiness. Can you repeat again? If yeah. Srila Bhaktivinoda Thakur says that any unhappiness
も Any し、 unhappiness I face in the discharge of my service is my greatest happiness. うん、で、もし何か、不幸なことがあったら、それで、さらに、自分の奉仕に打ち込めると。それは、最も、大きな自分の、そのスピリチュアルな幸せであるというふうに言っています。Hare Krishna. ハレイクシナ、Thank you so much. すみません。訳が間違ってたら教えてください。はい。any more? どなたか質問とかありますか？ You pray Yeah. when you're distributing? How do you pray? You pray to Guru when you're distributing books. When What do you pray? I'm distributing books, Yeah. there's a verse I keep on my mind, Maharaj. Yeah, what is it? It's from the Chaitanya Charitamrita, Adi Lila, chapter 14, text number 1. It's Kathasana Smite Yasmin, Duskaram Sukaram Bhavet, Vismite Viparitam Syat, Shri Chaitanya Nanamitam. Which verse again? Chaitanya Charitamrita? Adi Lila, Adi? chapter 14, Chapter 14? verse number 1. Verse number 1. OK。マハラジが、本配りをしている最中にあなたはどういうふうに祈っていますかっていう質問をされて、それで、プラブおっしゃったのは、私はいつも、チャイタニャ・チャリタムリタのアディリーラの14の1の説を暗唱しています。And can you read the translation, or should I say it to you? Oh, yes, because we don't have You don't have, the okay, books. no problem. Yeah. So the translation is, it says that anything that is impossible to do becomes easy if one remembers Sri Chaitanya Mahaprabhu. 不可能なことは何もありません。シューチャイタニャマハプラブを思い出せば、すべてのことは簡単になります。But if one does not remember this Sri Chaitanya Mahaprabhu, then even easy things become impossible to do. ですが、一方で、もしシューチャイタニャマハプラブを思い出すことがなければ、とても簡単なことでもすごく難しくなってしまいます。To this Sri Chaitanya Mahaprabhu, I offer my respectful obeisances. で、シューチャイタニャマハプラブに、私は尊敬の礼を捧げます。That's a verse I keep on my mind, Maharaj. 私はいつもこの説っていうのを、念頭に置いて、いつも本配りをしているようにしています。Okay. Thank you, devotees, for coming. Thank you, Gopal. We got a special treat 2 days in a row. I meant to ask Gopal a while back, but usually he's busy at this time, when we start the class. So, Haribol. 今日は皆さん参加してくださってありがとうございました。で、ゴパールチャンププラブは、今日本当に素晴らしい特別な日にこうやって参加してくれてありがとうございます。いつもはプラブはすごい忙しくてこのクラス始まる時間は、ここにいることはできないんですけど、こうやって来てくださった。And he likes to sell Srimad Bhagavatam sets very much. で、シュリマド・バガバタムのセットをたくさん売っているそうです。On Sunday, he sold 5. おお、じゃあ、この日曜日にも、5セットのシュリマド・バガバタムを販売しました。So he's praying that we can translate Srimad Bhagavatam, so we have Japanese Srimad Bhagavatam sets in our lifetime. だから、その彼は祈ってくれています。私たちがそのシュリマド・バガバタムのこのフルのセットを出版できるように。Okay. Thank you. Yeah. Today is Saturday in Japan. 今日 Sunday は is 日曜日ですね。土曜日ですね。Sunday is the appearance day of Bhaktivinoda Thakur. 日曜日、明日はバクティビドーダタークルの降誕日です。Also very, very important, Acharya.
同様にすごく重要なアチャリアです。And we have many of his songs, so we can study them. 私たちは彼の多くの詩、歌を勉強しています。And Monday, or Tuesday for you, is the Vishwarupa Mahotsava, the day that Vishwarupa took sannyas. で、月曜日かな火曜日ですかは、ビシュバルパがサンニャーシを取った日です。The older brother of Lord Chaitanya. シュチャイタニャのお兄さんです。And then Monday, going back, is the Haridas Thakur's appearance day. So that's a big day for chanting the holy name. Big Harinam should be. マンデーで、月曜日はハリダースタークルの降誕日なので、もう本当に、聖なる皆をみんなが唱えて大きなハリナマをします。Should be every day, but especially that day. Okay. Thank you all very much. 毎日するべきですけど、その時は特別にしましょう。私はもう行かないといけません。Everybody, thank Gopal Chapu. Thank you. ゴパルチャンププラブ、Thank you so much. Thank you so much, Hare Krishna. Gopal Champu Prabhu, do you have association to Rama Roy Prabhu? Yes. Rama Roy. Yes? Jai. Ramoy was in Japan a little bit some time ago. いやー、ラマロイさんと交際があるそうです。ラマロイプラブは、僕と同じ年なんですけど、前、日本でも本配りやりました。And your lawyer friend also was distributing books in Japan many years ago. いや、昔、日本でやったので、 Okay. 友達。So give Nitai your blessings. Nitai is the driving force of Japanese Sankirtan. はい、ニタイさんに皆さん、お願いします。ニタイさんは、本配りの日本の原動力です。He is more than any sannyasi, and he's like a shiksha guru for everybody in Japan, for thousands of people he meets all the time, and all the devotees. So give his blessings, he can live long. そして、サンニャーシー、どのサンニャーシーよりも、もう本当にそのたくさん人に会って、みんなのシクシャグルのように、教えを、授けていますので、ぜひ皆さん、ニタイさんに祝福をもらってください。I need blessing. 祝福を送ってくださいかな。お金です。はい。Especially give me blessing. Okay. はい。 Thank you all very much. I'm going to shut down. はい。ありがとうございます、マハラージ。Thank you so much. Go Ranga. ゴーランガー。かびちゃんと